Härra! Viimaste mõõtmiste tulemused. Huvitav. Härra, me peaksime lahkuma. Tööd on muutunud täiesti võimatuks. Väga huvitav. Kuule, kuidas sina sellest semiosfääri värgist aru said? Ma sain sellest aru umbes niimoodi, et semiosfäär. Et see on abstraktne ruum, kus tähenduslikkus on võimalik. Ja see ruum ise, see on terviklik. No nagu organism, no, näiteks nagu lehm. Ja kus igal organil on oma suhe tervikusse. Ja mitte nagu mingisugune hunnik beefsteak kuskil lihaletil. Sul on lihtsalt lihatükk on lihatükki kõrval ja neil puudub suurem seos oma vahel. No, välja lõigatud süda, sellel ei ole ju mingit tähendust ajule või ma ei tea, seemne põiele. Ja. Ainult elus süda ongi süda. See on? Lactobacillus fermentum ME3. Jooge. Spaces full of life, you need to know where to look for it. Find that pulsing beam of light and then look slightly to the left from it. Magnetar, neutron star, they can guide you from afar. Focus on the bright red spot, near it's far too hot. Gravitation can get messy if you get too close. In the tangled web of galaxies, it's hard to know what life there is, to know what universe's got in store and where to find the droids you're looking for. Magnetar, neutron star, and they can go.